Helo, fi yw Karen Harris a Iestyn Thomas fan hyn o Pod Rygbi Cymru. Fi'n gwisgo cap Cymru fel, nodi Hugh Griffiths sy'n gwisgo cap pob tro a hefyd oherwydd Carfan Cymru a ein ymateb ni ar ôl garfan Cymru cael ei ddewis gan Warren Gatland. Iestyn, ti'n mwyn dewis da'r penawdau falle sydd wedi amlygu hun? Wel, oedd un di cychwyn cyn y, um, y darcyniad gan Gatland. Roedd Louis Rhys-Amet dod mas y statement a dweud fod yn mynd i troi newid cod. Dim i rygbi cyngrair, ond i NFL. So hwnna yw'r stori enfawr sydd wedi dod o'r carfan heddi. A wel, yr un arall yw fod David Jenkins yn mynd i fod yn capten dros ei wlad ar gyfer y 6 grad. Ie, mae wedi bod yn gapten dros extra dros y flwyddyn wrth gwrs, a da anafiadau i Jack Morgan a Dewi Lake, oedd yn cyd-gapteniad dros cwpyn y byd. Falle dewis Gatland yn fynd yn dewis newydd, oedd bach o ddisgwyl falle bydde fe'n ar y byd sydd yn safle mewn chwarae mewn ni safle a Daf Jenks. Peth arall i weid 5 cap newydd wrth i Gatland edrych at y dyfodol. Rhai enwau bach o syndod dy ti dan rhai o'r enwau? Wel, mae Archie Griffin o Caerfaddon. Fi ddim siŵr faint o rygbi mae fe wedi cael ei chwarae dros y tymor yma. A wedyn, wel, mae 'da ti rhywun fel Mackenzie Martin, Alex Mann o cefnogwyr Cymru yn gwybod nhw os o'n nhw'n chwarae gyda'r rhanbarthau. So, dyna tri diddorol yn y pac. A mae'n i fod, mae'n i fod yn diddorol i gweld dy'r capyn newydd yma. Ie, peth ola, ni moyn gweud 8 o'r Scarlett, a dim ond 4 o'r gwylch, wrth gwrs, anafiadau i'r gwylch yn chwarae rhannol o hynny. Clywch fwy ar ein pod ni wythnos yma. Diolch yn fawr.